Чӑваш халӑхӗ кӑвар чӗреллӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 122 ҫул ҫитнине уявларӗ. Вилӗмсӗр поэт кун ҫути курнӑ Канаш районӗнче тата Шупашкарта асӑну митингӗсем иртрӗҫ. Ҫеҫпӗл премийӗн кӑҫалхи лауреачӗсене чысларӗҫ. Ҫумӑр, юр е ҫил-тӑман. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун та, вилнине хурланса аса илнӗ чух та кунта яланах халӑх. Литературӑпа искусство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, вӗрентекенсемпе студентсем, тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн чунне парса ӗҫлекенсем аслӑ поэтӑмӑрӑн палӑкӗ умӗнче пуҫ таяҫҫӗ, сӑвӑсем шӑрантараҫҫӗ. Хӑйне хӑй юратман халӑх мар чӑваш халӑхӗ. Куҫ тулли чӑваш халӑхӗн имлӗ ытарлӑхӗ, ҫыпӑҫуллӑ сӑпайлӑхӗ, вашават тараватлӑхӗ, сӑвӑ-юррӑн, ӳнерӗн, вӗрентӗвӗн, ҫӳллӗ вӗҫевӗн ҫут тӗнче умӗнчи чӑн мухтавлӑ пуянлӑхӗ. Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫ палӑкӗ умне пухӑннисене культура министрӗ Светлана Каликова саламларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ, Ҫеҫпӗл фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай вара Тутарстанпа Дагестан халӑх поэчӗсен Ренат Хариспа Магомед Ахмедовӑн салам ҫырӑвӗсене вуласа пачӗ. 22 ҫул та 7 уйӑх кӑна пурӑннӑ мухтавлӑ ентеше халӗ пӗтӗм тӗнче пӗлет. Унӑн сӑввисене 60 ытла чӗлхене куҫарнӑ. Вӑл ҫавӑн пек сахал пурӑннӑ тесе калама питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен пӑхатпӑр, вӑл унта та пулнӑ, кунта та пулнӑ, вӑл ӗҫе те тунӑ, ытти ӗҫе те тунӑ. Паянхи кун та ҫав ӗҫсе туса пырать. Раҫҫей Федерацинче-и, Раҫҫей тулашӗнче-и, чӑнах та Ҫеҫпӗле пӗлмен чӑваш ҫуккӑ. Вӗсем тӗслӗхе лартаҫҫӗ ҫамрӑксем валли. Палӑк умне чечексем хунӑ хыҫҫӑн ушкӑн наци вулавӑшне куҫрӗ. Унта Ҫеҫпӗл Мишши премийӗн кӑҫалхи лауреачӗсене чысларӗҫ. Пысӑк хисепе Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗн ертӳҫи Антонина Андреева тата пирӗн телерадиокомпани корреспонденчӗ Алексей Енейкин тивӗҫрӗҫ. Вӗсем чӑвашлӑхшӑн тунӑ ӗҫӗсене халӑх пысӑк хак панӑ. Кунта уйрӑмах нумай пулмасть ӳкернӗ «Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗлӗн ятне» фильма палӑртмалла. Чӑваш халӑхне паян ҫав тери кирлӗ Ҫеҫпӗл пек генийсем, хӑйсен чӑваш тӗнчине туса халӑха ырӑ пуласлӑха ертсе пыма пултаракансем. Шел пулин те эпир хамӑрӑн культурӑна, йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене упраса пыма питех тӑрӑшмастпӑр. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗл ҫине шанса вӑл ҫӳлтен курса тӑрать пире пурне те хавхаланса тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн малалла та тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесчӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин каланӑ мӗнпур сӑмахӗ халӑх патне ҫиттӗрччӗ. Унӑн кашни сӑввинче хӗвел сӑнарӗ ҫынсен чунӗсене ӑшӑттӑрччӗ. Вӑл каланӑ мӗнпур халалӗсем пурнӑҫланса пыччӑр. Малашне те эпир хамӑр хӑш йӑхран тухнине, хӑш халӑхран пулнине манас марччӗ. Хӗвел пайӑркисем ҫутӑлса тӑччӑр. Хастарлӑ утса малалла каймалла пултӑр сирӗн. Лауреатсене чысланӑ хыҫҫӑн уяв программи малалла Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче тӑсӑлчӗ. Тарават ял-йыш хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа хапӑлларӗ. Кунти Ҫеҫпӗл палӑкӗ умӗнче те митинг иртрӗ. Хастар чӑвашсем сӑмах каланӑ хыҫҫӑн шкул ачисем те хӑпартлансах мухтавлӑ ентешӗн сӑввисене янратрӗҫ. Унтан хӑнасем Михаил Кузьмин ҫуралса ӳснӗ ҫурт вырӑнне ҫитрӗҫ. Унта чечексем хунӑ хыҫҫӑн пурте Шӑхасанти Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ вӑтам шкула ҫул тытрӗҫ. Кунти палӑк умӗнче те пухӑннисем поэта сума суса ырӑ тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Унӑн юрра хывнӑ сӑввине шӑрантарчӗҫ. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар. Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Шӑхасан шкулӗнче нумай пулмасть Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе музей уҫнӑ. Ӑна паха материалпа пуянлатсах тӑраҫҫӗ. Уяв залӗнче вара Ҫеҫпӗле халалласа чӑваш кино ӳкернӗ фильм кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех чӑвашсен халех Ҫеҫпӗлӗн 125 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленмелли ҫинчен калаҫрӗҫ. Кисретет хӑйӗн ҫулӑмлӑ сӑмахӗпе пӗтӗм чӑваш тӗнчине. Ыйхӑран вӑратать. Чӑвашсене йыхӑрать, ҫитет кивӗлле пурӑнса, ҫӗнӗлле пурӑнма тытӑнмалла тет. Хамӑра хамӑр ытларах хисеплемелле тет, эпир никамран та кая мар тет. Ҫеҫпӗлӗн хӗрӳ те вутлӑ сӑмахӗсем ҫамрӑксен чӗрисенче халӗ те чӑвашлӑх хӗлхемне чӗртеҫҫӗ. Ытти халӑхсен йышӗнче ирӗккӗн, хӑюллӑн, тӑван чӗлхепе мӑнаҫланса пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов, Василий Дворников.